5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх шучӗпе ҫӗнӗ ҫуртпа е хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Ҫӗнӗ Шупашкарта 10 ҫемье хӑтлӑ кил-ҫурта куҫнӑ. Вӗсен йышӗнче халӗ Моисеевсен пысӑк кил-йышӗ те. Семенов урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт умне ҫак хӗвеллӗ кун йышлӑ халӑх пухӑнчӗ. Сӑлтавӗ те пысӑк. Кунти ҫӗнӗ хваттере Моисеевсен ҫемйи куҫать. Вӗсем тинех пысӑк та хӑтлӑ хваттер уҫҫине тивӗҫрӗҫ. Телейлӗ ҫемьене саламлама Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Малов килсе ҫитрӗ. Паянхи савӑнӑҫ пӗр ҫемье уявӗ ҫеҫ мар, патшалӑхпа депутатсен кулленхи тивӗҫӗ те, палӑртрӗ вӑл. Юрийпа Ирина Моисеевсем тӑхӑр ача ӳстереҫҫӗ. Ытларахӑшӗ хӗрсем. 2009 ҫулта ултӑ ача ҫуралсан вӗсем ҫӗнӗ хваттер илнӗ пулнӑ. Анчах вӑхӑт иртсен тӑхӑр пепке ӳстерме 88 тӑваткал метр лаптӑкра пурин валли те вырӑн ҫитеймен. Ҫӗнӗ виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер лаптӑкӗ вара 102 тӑваткал метр ытла. Пурӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта кил-ҫурт илме нумай ачаллӑ 17 ҫемье черетре тӑрать. Раҫҫей ҫемйисене хӑтлӑ кил-ҫурт федераци программипе вара Чӑваш Республикинче 2016 ҫулта 210 пин тӑваткал метр лаптӑк тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Олег Якимов.